Stay back, I got a chainsaw. Uh-oh. ¡Atrás! ¡Traigo una sierra eléctrica! ¡Atrás! ¡Tengo una motosierra! Passt auf, ich hab ne Kettensäge. Oh. Reculation, tronçonneuse. Vous avertis une sergent! Oh. State indietro, ho una sega elettrica! Pra trás, eu tenho uma serra elétrica! Oh, não. Atrás, eu tenho uma motosserra. Censo de Bienvenido. Назад! У меня бензопила! Назад! У мене бензопила! Пошли! Mam piłę mechaniczną! Bacha, mam tu motorowku! Wyższa! Lacury szarnalam! Uh-oh. Çekilin, motorlu testerem var. Hayda. Kijk uit, ik heb een kettingzaag. Uh-oh. Potreno wlewić telefonu z metoprioni za kolonii! Uh-oh. Liga meu pessoal, jeśli motor! Uh-oh. 不要过来，我有电锯。Oh. ปล่อยผมมีลุยเนาะ저리 비키씨, 나한테 전기 톱 있어. Agad sinmen yeberre ergi dönem. Harry vrouw, je bent kennis zo.
Achter, jag har motorsågen! Backa, jag har en motorsåg! Varokaa, mulla on moottorisaha! Försvinn, jag har en motorsav! Imam motorna rezačka! Natrag, imam motornu pilu! Traukities, turiu benzopjūklą! Weźcie, jest mam motorko! Stop, mam motorzań!